Adishatz, brave monde, mercés plan d'escotar aquel podcast que se passeja per las classas d'occitan. Lo concèpte es plan simple, una classa d'occitan que se muda en redaccion, convida un actor de la cultura occitana per far descobrir son mestièr e son percors. Uèi, sèm amb la classa de tresena del collègi Sent Lis a Garona Nauta e lo convidat se ditz Marius Blenet. Marius fa jornalista a França 3, presenta l'emission Viure al País e l'edicion occitana. En parallèl, fa tanben actor, ten un ròtle màger dins La Seria. La seria en occitan que fa lo buzz aquesta passa. Adiu Marius, va plan? Adiu tot lo monde, va plan, mercé. Espèri qu'ès pas de tròp impressionat per aquela assemblada de sèt jornalistas en èrba que te fan fàcia. Me demandi sustot çò que me van pausar coma question, per de que de còps avèm de suspresas. E ben, veiràs, aquí te presenti la còla. Andrea, çò primièr. Adiu, Andrea. Adiu. Melvin, just a costat. Adiu, Melvin. Adiu. I a Teo tanben. Adiu, Teo. Adiu. Lo Nathan. Adiu, Nathan. Adiu. Leo, qu'es aquí tanben. Adiu, Leo. Adiu. Manca lo Gabriel. Adiu. E lo Bastien. Adiu. A vista de dròlles ambe Marius Blenet comença còp sec amb una question de Teo. Es a tu. Adiu, m'apèli Teo. Coma as aprés l'occitan? Es una causida o l'as aprés pr'amor deus parents? Alara, ben, ai aprés en familha, primièr. Doncas, dins ma familha, enfin, mon paire me parlèt sonque en occitan, me parla totjorn sonque en occitan, dempuèi la naissença, e per mas sòrres parièr, ai tres sòrres, çò que fa qu'es una lenga, ben, de familha, ambe mon paire, ambe ma sòr, ieu encara, ambe ma sòr, parli occitan e francés, es escrivan. Doncas, ben, d'en primièr, l'ai de familha, e après, ben, ai fach mon escolaritat en Calandreta, a Montpelhièr, a l'escòla e au collègi, donc dins d'establiments d'aprentissatge en immersiu de la lenga, e n'ai fach a l'universitat tanben. Una question de Leo per contunhar. Adiu, m'apèli Leo, ai 15 ans e au bòx. Pensas qu'a balhat enveja de parlar occitan? Alara, se ieu ai balhat enveja au monde, bon, ja ai balhat enveja, enfin, ai pas daissat la causida a mon fiu, un enfant, e li parli en occitan, donc el parla tanben, a sonque 3 ans, mas parla en occitan e en francés. Donc, bon, ja li ai passat enveja, mas es coma aquò. Aprèp, balhar enveja al monde, espèri, cossí dire, bon, aquí i a lo projècte de La Seria d'aquesta passa, aquò me disi qu'es quicòm que pòt pertocar lo monde que son pas obligatòriament ja militants o ja dins lo monde occitan. Per de que las emissions de França 3, maugrat tot, los qu'agachan generalament son de monde que son ja un pauc convençuts o qu'an ja un interès. Bon, aprèp, pòdon tombar dessús per azard, mas pensi que amb La Seria belèu capitarem a mai, cossí dire, espandir o balhar un imatge positiu de la lenga d'òc. Mercé, Leo, per ta question. La paraula a Andrea. Adishatz, jo soi Andrea, demòri a Sent Lis e m'agrada la dança. E quin dialècte parlas? Alara, ieu parli lengadocian. Un lengadocian, es de dire, particular, un lengadocian orientau, se ditz. Ieu, se lo disi a la montpelhierenca, siáu de Montpelhièr, es de dire, siáu dau caire onte Lengadòc tòca Provença. Doncas, es un lengadocian pastat un pauc de provençau, i a de particularismes, se ditz lo montpelhierenc o lo lengadocian orientau. Coma los gascons, çò que fasèm, per exemple, vocalizam las finalas en L, disèm orientau, disèm pas oriental, coma dirián lo monde de Tolosa o de Castres o del lengadocian central. Fasèm de triftongs, la carrièira, per exemple, i a de U que deviènon de E, la lana, de causas coma aquò. La paraula a Nathan. Adishatz, m'apèli Nathan, soi de Camp-Bernard e m'agrada passar le temps damb les mens amics. As hèit estudis en occitan o emplegas l'occitan de te divertir, jogar o t'amusar? Alors, oui, çò que disiái un pauc, ouais, ai fach d'estudis d'occitan, ai fach una licéncia en occitan a l'Universitat Pau Valèri a Montpelhièr. Ai faguèri tanben una licéncia d'istòria. Bon, vaquí pels estudis. Aprèp, oui, ben, l'occitan es una de mas doas lengas de naissença, donc l'emplegui Ben, per passar temps, ai d'amics amb los qui parli en occitan de longa, d'amics dau collègi, dau licèu, o d'amics de pus tard. E puèi, coma l'ai en familha, e ben oui, quand soi amb ma sòr, amb mon pichon, donc tanben per me divertir e per passar temps, o fau tanben en lenga. Ara se coneis que lo Marius Blenet, lo nòste convidat, entreten una relacion prigonda amb sa lenga de còr, l'occitan. Los nòstres jornalistas avián enveja tanben de ne'n saber mai sus aquel mestièr qu'es lo teu, Marius, que practicas, perdon, a França 3 a Tolosa. Començam amb una question de Andrea tornamai. Coma as agut l'enveja de devenir jornalista? Alara, comencèt aquel afaire au collègi. Donc ieu èri un jove afogat, afogat, afogat d'espòrt, a fons de fons, a hum de calhau, coma dirián en Gasconha. E quand èri collegian, aguèri una oportunitat a Montpelhièr, i a una ràdio associativa occitana, Ràdio Lengadòc, que me prepausèron de faire los comentaris de las partidas de rugbi de Montpelhièr, en òc, en occitan. Ieu jogavi, èri mièg de mesclanha a Montpelhièr tanben, e doncas èri en quatrena, donc èri mai jove que vos. Quora comencèri, èra en 2002, fa 21 ans. E donc pendent, e ben, fins a la fac, fins a la segonda annada de fac almens, fasiái los comentaris de las partidas de Montpelhièr, doncas de rugbi en occitan, e aquò me faguèt pensar que, diga, faire jornalista esportiu podriá èsser quicòm de pas mal dins la vida. Mai aguèri l'astre, coma la ràdio aviá una frequéncia, aviá un pòst previst dins lo grand estadi de Montpelhièr, qu'es pas l'estadi de rugbi, qu'es l'estadi de foot de la Mosson, mas i aviá de mièjas finalas que se passavan a la Mosson del Top 14, e ai comentat la mièja finala en 2004, Perpinhan contra Tolosa, e en 2006, Biarritz contra Perpinhan. Donc, vaquí, ai poscut assistir a las conferéncias de premsa, veire un pauc tot aqueu monde. Es atau que l'enveja venguèt. Aprèp, foguèt mai long, per de que, bon, aquí èri collegian, passèri après lo bac, anèri a la fac, a la fac me soi demandat se fariái pas professor, e puèi ai vist que voliái pas far professor, que voliái pas far cercaire, ni mai en istòria o en occitan, e donc me soi tornat mai orientat cap au jornalisme, e donc aquí ai passat de concors d'escòla de jornalisme, vaquí, e puèi aprèp, enfin, aquò son, se volètz, vos podrai detalhar tota la demarcha, los estudis e tot aquò. E ben, justament, i a Melvin qu'a una question un pauc complementària de la d'Andrea. Es a tu, Melvin. Adiu, m'apèli Melvin, demòri a Sent Lis e hèu a la bòxa. Com t'es retrobat dins lo mitan deu jornalista e de la ràdio? E donc, vaquí çò que disiái un pauc, ai començat tot jove. Doncas, aprèp, ai fach d'estudis de jornalisme, doncas ai passat los concors de las escòlas de jornalisme. Aviái fach, donc, las licéncias e un màster 1 en istòria abans. Foguèri pres a l'escòla de jornalisme que se ditz l'Institut Pratic dau Jornalisme que se tròba a París. E soi montat, ai passat 2 ans alai en escòla de jornalisme, çò qu'es equivalent a màster 1, màster 2, sai pas se aquò vos parla encara coma diplòma. E donc, ben, aquí faguèri, doncas, doas annadas de formacion, çò qu'èra fòrça agradiu, fòrça, e puèi ai ensajat mantun mèdia. Dau còp en escòla de jornalisme, ben, fas d'escrich, de contengut web, fas de ràdio, de television. Ieu causiguèri especializacion ràdio quand èri a l'escòla de jornalisme, e donc aprèp, quand ai acabat, ai començat, ben, de trabalhar, e donc quand siás jove jornalista, as pas immediatament un emplec. Començas, siá as de contractes que passas, siá fas pigista. Ieu ai començat per anar a Pau, per trabalhar a Ràdio País, una ràdio occitana. Trabalhavi amb Guillaume a l'epòca, que el èra a Tolosa, fasiam d'emissions en comun, matinala. Donc comencèri atau, aprèp soi partit tornamai a París, a Montpelhièr, fasiái pigista, donc trabalhavi de còps, per exemple, sus lo site de L'Équipe, de comentaris de rugbi, coma podètz faire los lives, sabes, sus l'aplicacion de L'Équipe. E ieu èri d'aqueles que los emplenon. I aviá tanben, ben, de relectura, de papièr per diferents mèdias, contunhavi un pauc amb l'idèa de l'espòrt, i collaborar amb lo servici dels espòrts de RFI tanben, Ràdio França Internacionala, amb 20 Minutes, enfin, bon, vaquí mantunas causas. E bon, aprèp, çò qu'es interessant es que me soi avisat que ma tòca primièra de faire jornalista esportiu, belèu me conveniá pas tant qu'aquò. Per de que jornalista esportiu fas sonque d'espòrt, tostemps, cada jorn. E me soi avisat que aimavi ben ieu dins aqueu mestièr de variar, de variar las causas. Mès jornalista te permet de còps d'anar faire, e ben, de politica, l'endeman d'economia, un autre còp de cultura, un autre còp d'anar veire d'agricultors, un autre còp, enfin, plen de causas completament diferentas e de descobrir causas diferentas e que te permeton de pas èsser tròp dins una rotina un pauc costumièra, un pauc la meteissa. E, bon, ai cobèrt de competicions d'espòrt, coma lo campionat d'Euròpa de judo, o de causas coma aquò, mès me soi avisat que èra un pauc repetitiu tot aquò. E donc, ai acabat, fin finala, per faire de television, quand soi arribat a France 3, pels programas en occitan, per de que cal saupre que l'occitan vos permet de trabalhar. Ieu m'a permés de trabalhar a la ràdio, a Ràdio País, a Ràdio Lengadòc, ont èri a la debuta e soi tornat pus tard, e mai quand èri pigista, fasiái de pija de temps en temps per de mèdias occitans, e mès es Benazet Roux, qu'èra avant ieu a Viure al País, a France 3, qu'es vengut me veire, per de que el voliá partir, faire quicòm mai de sa vida, dins sa carrièra, e foguèri recrutat perque parli occitan a la television. E m'a permés, donc, de dintrar e de faire ara lo magazine Viure al País e l'edicion occitana, e d'aver aquí tanben una libertat qu'an pas los autres que fan pas d'occitan, es de dire que causissèm mai nòstres subjèctes, que coma fasèm de formats diferents, avèm la possibilitat de faire de subjèctes cortets, de subjèctes longasses, de faire d'entretens, enfin, vaquí. Ai l'astre, gràcia a l'occitan, d'aver mai de libertat dins mon mestièr. E la tele t'agrada mès que la ràdio? Non, m'agrada mai la ràdio. Trabalhi a la tele, mès m'agrada mai la ràdio. La tele, aprèp, i a de causas fòrça agradivas tanben, mès i a mantuna causa que m'agrada mai a la ràdio. Bon, d'en primièr, ieu ai grandit dins un ostal ont i aviá pas la tele. Donc, ai grandit, èra la ràdio, lo mèdia permanentament alucat, per aver l'ora, enfin, per passar la vida, escotaviam la ràdio au mieu. E aprèp, la ràdio es un mèdia mai independent. Quand siás jornalista de ràdio, prenes ton material, ton Nagra, ton Zoom, coma vòs, e vas, per exemple, cobrir, enfin, pòdes venir rescontrar una classa, fas d'entrevistas, e aprèp fas un pauc d'ambient, lo son de la classa, lo son de la recreança, e fas lo montatge tu e lo plegas. A la television, cal venir amb una còla, i a de monde que van filmar, e cal tornar faire las causas, verificar, es pesuc un pauc la television, mai pesuc, se fa pas tan aisidament, puèi aprèp cal aver fòrça material per filmar, faire lo son, faire lo montatge, qu'es mai pesuc, ben, es d'imatge, donc los fichièrs son mai pesucs, demanda de mai de material informatic, e es mai long a montar, e cal lo mixar après l'aver montat, enfin, es mai pesuc. Ieu aimi ben dins la ràdio lo costat mai liure, e lo costat, aprèp, tanben, ieu aimi fòrça èsser en estudiò de ràdio, i a una libertat aquí tanben, d'ambient, vesètz, podèm verificar la votz, cambiar l'ambient coma volèm, tre que volèm, e aquò cambia per la persona qu'escota, enfin, es una immediatetat que m'agrada mai. Mercé plan, Melvin, per aquela question. Teo ne voliá te'n pausar una de mai, tanben. E pensas estar jornalista tota ta vida? Ben, per ara, ai pas de plan B tròp, enfin, donc, ò, enfin, tota ma vida. Belèu pas tostemps au meteis endrech, belèu pas tostemps deu meteis biais, belèu pas tostemps en tele, belèu pas tostemps en actu, enfin, a veire, enfin, mais oui, per ara, soi pas lassat. Va plan. Quin mestièr polit qu'es lo mestièr de jornalista. Mas se n'avèm convidat lo Marius al nòstre podcast uèi, es tanben pr'amor que fa actor. Es a l'aficha de la tota novèla seria que se ditz La Seria e aquò nos interessava fòrça. Vaquí una primièra question de Gabriel. Adishatz, soi Gabriel, soi de Sent Lis e m'agrada ríser. Perqué as volut jogar e participar a La Seria? Alara, a la tota debuta, ai pas, enfin, cossí dire, ai pas volgut, m'es un pauc tombat dessús aquel afaire. En realitat, donc, es quora acabavi mos estudis de jornalisme en 2013, per de que La Seria es una aventura pro longa, ai reçauput un messatge, ben, d'un amic d'enfància que participava a la produccion, qu'èra assistent realizator sus sus lo pilòte de la seria. Donc, avèm fach d'abòrd un pilòte, es de dire un episòdi qu'es fach per mostrar, per balhar enveja e lo mostrar aus productors per trobar quauqu'un que te produsís, que te farà, donc, qu'accèpta de te seguir, per de que a vist lo primièr episòdi qu'as ja fach. Sovent se fa aquò dins las ficcions, fas un pilòti e aprèp espèras de lo mostrar qu'aquò agrade. E donc, ai reçauput aqueu messatge que disiá: cercam de joves que parlan occitan, e es que aquò t'interèssa de venir faire lo casting? E ben, donc, i soi anat, puèi coma disiái, èri, veniái d'acabar los estudis, aviái pas encara de trabalh, aviái de temps a pèrdre. Non, ben, ai fach lo casting, ai passat un primièr còp, un segond còp lo casting, e puèi m'an retengut. E ben, vaquí, doncas, aprèp, èra una escasença per ieu. Aviái jamai jogat que que siá, levat un talhièr teatre al licèu. Mas bon, es pas vertadièrament una experiéncia. E vaquí, aprèp, me soi regalat d'o faire, e, mas per te dire, volgut o, m'es tombat dessús. Mas aguèri lo plaser que aquò se contunhe, per de que, sai pas s'avètz agachat, mas dins lo primièr episòdi ai 25 ans, es en 2013, e dins la seguida n'ai 33, qu'avèm rodat aquò en 2021. E t'a agradat de rodar la seria? Ouais, fòrça. Fòrça per de que, ben, i aviá l'ambient ja, amb lo monde, amb la còla tecnica, lo realizator. Ieu los coneissiái pas personalament al moment qu'avèm fach lo pilòt, en 2013, donc èra un rescontre amb Amic Bedel, lo realizator e coautor, Julian Campredon tanben qu'es coautor, e tot lo monde un pauc d'aquela banda, la banda del laboratòri audiovisuau 10, que podètz ne veire plen de vidèos en linha se anatz sus lor siti, vidèos risolièras, trufarèlas, e donc los ai rescontrats, donc ja i aviá aquò, èra un ambient, èra tanben un projècte que m'agradava per de que èra risolièr, ben escrich e intelligent tanben, çò qu'es pas tostemps lo cas amb las causas risolièras, non, mas m'agradavan los messatges, e m'agradèt, ieu, de jogar, ouais, ouais, èra una bona experiéncia. E puèi quand avèm représ, aviá mai de mejans tanben, donc tanben èra quicòm d'agradiu a descobrir. E puèi, onestament, ai passat, per exemple, après, quand avèm fach los quatre episòdis de mai en 2021, un mes e 10 jorns a rodar cada jorn, me soi dit qu'es pas una vida tròp desagradiva, eh. Sòs pagat, bon, après cal jogar, mas es pas cansant, t'amusas, e sòs pagat per anar t'amusar. Bon, va plan. Mercé, Gabriel, per aquelas questions. Lo micro es a Andrea. T'agrada le personatge de Matiu Perleguet? Ouais, alara, aquel personatge, i a, cal èsser atentiu, per de que es quand même, es pas quauqu'un de recomendable, anam dire, eh? Es un paure nèci, quand même, eh? Un paure tipe. Es de dire qu'es un tipe, alara, que parla occitan per de que dins sa familha se parla, son grand parla, i a dins sa familha sos parents, vaquí, mas ne fa pas res, el, d'aquò. Es un tipe que va cap a çò qu'es valorizat dins lo monde tau coma va, dins la societat tau coma va, es de dire que fa lo quèc, que vòl aver sa veitura, vòl aver d'argent, vòl anar en boita, vòl, vaquí, se'n trufa, dins son esperit vòl èsser un ganhant, coma, amb l'idèia qu'a d'èsser un ganhant. Fa pas res de positiu, en fait, un pauc dins sa vida, se podriá dire, fa pas res de constructiu. E ieu disi, es un personatge qu'es un pauc en insecuritat culturala. Per de qu'es un tipe que çò que es la cultura de son país, e mai son país, perque es d'un vilatjós e de Tolosa a l'encòp, e un pauc dau campèstre, mas es jamai valorizat d'èsser dau campèstre, jamai valorizat d'èsser e mai de nòstra region, es pas quicòm, lo monde, ben, sòmion de capitar, d'anar endacòm mai, de faire un mestièr, benlèu que siague visible, mas jamai quicòm en ligam amb d'onte siás, çò que fas, çò que siás. E donc, vaquí, son de monde que pòrtan quicòm, mas çò que son, la societat lo regeta un pauc. E donc, el es un pauc sauvat per l'autre personatge que justament, va lo prene amb el, lo tirar, e van faire amassa quicòm de positiu, van bastir quicòm, van, d'aquela cultura qu'an, ben, van ne faire quicòm, van faire una accion e qu'amai pòt comptar per lo país, per de que i a d'autres monde que son implicats dedins, que fa trabalhar de monde. Es quicòm de polit, que fan quicòm de constructiu amassa. Donc, fan, aquí, passan dins lo positiu. E donc, Mon personatge es quand même pendent longtemps e cap a la fin gaireben tanben pro aissable, dins son rapòrt a las femnas, dins son rapòrt a las amics, a tot lo, es un individual, es un machista. Donc, aquò, il faut le dire, cal pas, sovent disi au monde, cal pas mesclar lo ròtle e l'actor. Ieu me vesi pas coma aquò. Aprèp, l'aimi ben, per de que a jogar èra risolièr. Faire un con es risolièr, jogar lo con, ben, e amai i a un costat belèu, e tan melhor per ieu, perque coma ieu soi pas professionau, qu'èra un pauc mai aisit per ieu, per de que Damian Valèra, Valèra, lo que fa Tomàs, l'autre personatge principau, el, e ben, un personatge un pauc caluc, alternatiu, e li cal far viure, faire viure la folia d'aqueu personatge. Ieu soi lo tipe que se trufa d'el, e que vei que lo remanda sus plaça, dire, ouais, ses un con, dises de necitge, enfin, e donc, es ben un pauc mai aisit, e puèi es risolièr, e puèi, i a quicòm que m'agradava, es que un piòt de Matiu, sa vida partís en l'aire, es lo rambalh, se retrapa dins la mèrda, mas se ditz pas que caldriá cambiar. Demòra con. Es risolièr a veire. Grand mercé, Andrea, per aquela question. La paraula a Leo. La seria es le mès bèth projècte qu'as hèit? Ben, oui, forçadament, per de que coma comedian, çò que disiái, es lo sol. Donc, e puèi, es quicòm aprèp de polit, de polit, per de que es lo primièr còp que se faguèt una seria en occitan coma aquò, produsida, amé, vaquí, una diversitat de decòrs, una diversitat de luòcs, una intriga coma aquela, per de que i aguèt de serias, mas que son fachas sus una unitat de luòc, que son d'episòdi en episòdi, per de que, bon, ben, còsta, tot aquò es normau. Aquí, fasiá plaser de, a l'encòp çò que i a dedins, e fasiá plaser de veire qu'avián de polits endrechs onte sèm anats, sèm anats a Marsilha, sèm anats a Sèta, sèm anats dins los decòrs de France Télévisions a costat de Montpelhièr, onte se ròdon la seria Si Grand Soleil, de causas coma aquò, sèm anats a Palma de Mallorca, a Barcelona, avèm de polits decòrs, de bèls endrechs, sèm anats a Avairon, avèm rodat dins lo mètro de Tolosa, la nuòch, per pas que i age de monde, donc èra de 10 oras dau ser a 5 oras dau matin, rodatge dins lo mètro. Mas ouais, enfin, i a pro de mejans per que siague, veses, es un projècte qu'es pas pietadós, donc fa plaser tanben de veire aquò. Mas ieu solide qu'es lo mai bèl qu'ai fach, abans ai jogat amé, te dirai, lo club de teatre dau licèu, davant mos collègas, quand aviái 18 ans, que. Mercé, Leo, per ta question. Ara, Bastien, qu'a un fum de questions de te pausar. Adishatz, m'apèli Bastien e m'agrada l'espòrt. Quin espòrt? Lo judo. D'acòrd. Coneishèvas dejà le monde deu rodatge? Lo monde dau rodatge. Alors, a la tota debuta, pas brica, per de qu'en 2013 n'aviái pas d'experiéncia en tele, doncas ai descobèrt un pauc en aqueu moment, ben, de tornar faire las presas, de tornar començar, per de que i a un chepic, coma se diriá en gascon, un chepic tecnic o qué, e puèi per de que cal variar los plans. Veses, quand dins un film, per exemple, on va dire, quauqu'un beu un cafè. Alors, as un plan larg, as un plan pròche del tipe, as un plan de sa man, i a un, coma aquò que s'encadena. E ben, aquò, de còps lo cal, alors, siás ric e as quatre camèras que filman a l'encòp, e que son pro orientadas, se que non, te cal tornar començar las causas, las accions, per detalhar las causas. Sus la segonda part dau rodatge, en 2021, ja trabalhavi ieu a France Télévisions, a France 3, dempuèi quauques annadas. Donc, aviái, per contra, mai pres la costuma daus rodatges que ieu fau per mos reportatges, e mai la costuma tanben d'èsser davant la camèra. Mas, si que non, ouais, globalament, es una descobèrta. Aquí aviam un estilista per los vestits, aviam una decoratritz que nos fasiá, ben, per exemple, la cabana qu'avèm sus la platja per faire creire que sèm sus una iscla desèrta, aviam, enfin, vaquí, i aviá un fum de mond, un fum de causas, e aquò èra una descobèrta complèta, ouais. Quina es la part de realitat dins la seria? I a aventuras que vos son vertadèrament arribadas? Alors, ja i a de causas que son arribadas als autors. Per de que, donc, la seria conta l'istòria de dos tipes que vòlon faire una seria en occitan, e es complicat. E donc, los dos coautors d'aquela seria, e ben, an començat de trabalhar amassa sul projècte en 2010 per escriure, e vesètz qu'es en 2023 qu'es sortida. E donc, an mes dedins tanben de causas que lor son arribadas, aguèron de refuses, aguèron de, quand sèm a la DRAC dins la seria per ensajar d'aver de finançament, e que se i a un rejet, n'i a qu'es fach, volèm que per part de la responsabla de la DRAC que vòl pas noirir lo separatisme, ben, aquò son de causas que lor son arribadas. Vaquí, i a d'aventuras que nos son, de complicacions coma aquò. Puèi, los dos personatges principaus son un pauc dos caricaturas d'occitanistas. I a aquel que descobrís la lenga quand es jove, estudiant, que compren que i a una istòria, un passat, una cultura, ausiu, que s'afoga, qu'es un altermondialista, un pauc un alternatiu, donc qu'es un passionat que se i es mes, ven sa vida, ven la lutz de sa vida, e i a lo qu'es dau país, mas coma disiái, que ne fa res d'èsser dau país. E aquò son dos imatges un pauc qu'existisson dins lo mond occitan, e donc permet de nos trufar tanben dau mond occitan, coma nos trufam de l'exterior. E i a tanben una idèia importanta que sovent i a monde que s'afogan per l'occitan, que coneisson pas la lenga e la cultura, mas que aquò ven per eles un engatjament fòrt, e aquò existís, de monde que se i meton, e sovent son lo monde pus afogats, coma aquel personatge de la seria, pus acarnassits, es quicòm de polit, de aquela adopcion d'una lucha e d'una cultura. Plan mercé, Bastien, per aquelas questions. La paraula a Melvin. Coma te sentissètz après aver participat a la primièra seria en occitan? Bon, ben, quand même fièr, maugrat tot, eh. Ara, soi pas tan responsable, vòli dire, soi pas ieu qu'ai portat lo projècte, soi pas ieu que l'ai escrich, soi pas ieu que l'ai realizat, mas coma i soi dedins, ben, ne soi plèu content. Amai per ara, bon, i a de bons retorns, de bon acuèlh. Bon, ben, se aquò pòt permetre amai de desvolopar un pauc una ofèrta audiovisuala en occitan, que i age un pauc de films, de causas que se fan, ben, tant melhor, ouais, e ne serai encara mai content, encara mai fièr. Vaquí, bon, oui, ne soi fièr. I aurà un episòdi 6 de la seria o una sason novèla? Alara, aquò cal demandar puslèu aus autors, donc Amic Bedel e Julian Campredon. Sabi pas, ieu, brica çò que i aurà, se vòlon escriure quicòm mai. Après, i a una possibilitat, per de que a la fin de la seria, bon, la causa es pas resolguda, i a una possibilitat per eles, dins lor projècte caluc, d'aver un finançament fin finala, i a lo compte Instagram que marcha ben, mas ieu sabi pas. Pas brica çò que se farà, me seriá pas desagradiu per ieu, evidentament. Mas après, aquò, coma dire, dependi de la volontat e del plaser dels autors per contunhar d'existir a l'ecran, del desir. E cric e crac, lo nòstre podcast qu'ei acabat. Trantalhetz pas de lo partejar e de lo far conéisser a tot lo monde. Un brave mercés al Collègi de Sent Lis que nos aculh uèi. Mercés a la professora Virginia Lago per son implicacion e sa benvolença. E solide òsca a la còla de jornalistas, Andrea, Melvin, Teo, Nathan, Leo, Gabriel e Bastien qu'an fait un trabalh remirable. E mercés solide al nòstre convidat Marius Blenet. As passat un bon moment? Plan bon, plan bon. Bon, as vist la relèva qu'es assegurada? Ai vist, non, mas èra trabalhat per de questions que m'i esperavi pas, donc, ben, tant melhor, e òsca. Mercés a tots, adishatz e al còp que ven! Adishatz!